Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Muhajirun gurúfor murubbi báiyain. Ó, macállah, macállah. Bóut dase ekkán añárar Abu Majid sáfor 14 minit 39 sekend ekkán kilip loiyóre aññí ekkán fotó diyé, añárar Rezauddin sáfor, Thungin sáfor, baade dase Nesolingor. Te yíantu dase bóut báiyain de bóut dilla hoói aiccé. Yar foró aññí ekkán arí añárar Moulana sáb, one ekkán aib no dóriba deri, hás gorí onottú házar házar maf sai, ar gurúfor báiyain beggúnottú maf sai. Kiyólla one koumor hémmot goródde, onor kilip lambiyar fúañti fúañti fura Ruáingga koume ekkán onorar kilip, onorar abasor uzu sai táke. Kiyólla onore hás gorí óite fare Dubair mazé yó dekí, kiyólla Dubair mazé añárar duan accíl de, añárar fura Bormaiyar beci kobila accíl de Jumaiya, hoito itar Jumaiyar kobilar andar accíl añára. Golden Marketor fisóttu duan accíl. Óite fare eçe no sinilé eçe sinní, alhamdulillah, social media aiyére Saudi Arab mazé dekí, onor loi mulakat goijjí, ekká aib no dóriba, hás gorí onottú házar házar maf sai. Kiyólla Abu Majide ziyán kilip lamai yíanor mazé ziín hoiyé, ziín activist ókkole dóra diyé, añárar Háfez Ataullah sáfore tuáñra, ya Bangladecor hókumotor hoóis, tuáñra súrai do. Yíanor mazé onek, onek, onek ekkána gorí añáráre buzái aiccé, ba buzái aiccé de uán ekkána gorí mani onottú gom no lage deri, Abu Majide ziyán hoór yíanor mazé. Te añára zeddúr zani fari, raijja activist ókkole ekkán hotár mesal asé de, beli uçíbar agottú lal óiyere ekkán ótfa beli uçíbo de yían. Zor dibar agottú tháthal, bijili, baade miyala loi ótfa dibo, zor dibo de yían. Te yían activist ókkole aijja 2, 4, 5 bosór ziín gorí aiyér. Ítara statement nelar, Zoom conference gore, live or mazé aiyére, ARSA hoó de íba terrorist, ARSA re dase ICC court ot tula foribo, edin no dase 250 tonzime statement nelai de ítarare dase hóraf manúic hoó, hoto dhoilla hoó, einla Nesolin tará hoto dhoilla hoó aiyér. Edin no dase Rezauddin ó Bangladecot zaiyére, sur gorí zaiyére, goru toru zoraiyére, kelafor mazé hána háiyére gorí aiyér de, toi beggín Ruáingga koum ot faruwa tará ki goittó saá de yían. ARSA hoó de íba terrorist, ARSA re aijja 2, 4, 5 bosór, 7 bosór ki gorí aiyér de yían. Yar foró dase Azim Magucire aijja 4, 5 din, 7 din agottú lóti foila háñttan lamaiyé kilip, yar foró 10cán lamaiyé, dase e decór mazé zetará abas der, Modinattú hon abas der, Mokkattú hon abas der, Jiddattú hon abas der, añára leis gorí rakír, agor gúnor hálot hondilla óiye, hoçé giyói, abas diyé de ítara hottú hoçé giyói. Toi ítarar hálot óinle óibo, hó, hoinla gorí dónki diyé de, onora dase, inora, ítarar abasor dase, fúni baade yó de, e gurúfot uththíl. Zeçé lamaiyé óite fare, onora ítarar fúañti asó, éçe yó fúinno, e gurúfot uththíl. Yar foré e abas inore dase honókkan one dase gurúfor sáñte honókkan hoói nuaiyó. Aijja dase Abu Majide ziyán hoói aiccé, yíanor mazé dase one ziín hotá hoói aiccó. Te fura Ruáingga koume aijja foila cúrut mastor Amanullah uggúa aiyére hoó de añára uggúa self defense, mani añára uggúa átiyar party tulir, tuáñra sáñt diyaiyó, baade íba gelgói duniyaittú. Baade endilla Thungin sáb tará hoói aiyér, endilla Nesolin tará hoói aiyér, endilla Rezauddin tará yó de, Rezauddin sáb tará yó de, ziín ARSA r party, sur dhaháit ókkol beggún milai loiyére tará party íba tulíballa bóli ki gorí saiyé de aijja. ARSA r zeto dhoilla bonnai asé, zeto dhoilla gorón asé, takot, ful Allar takot baade tarár takot zedin foicá hóssa gorí baade yó, zeddúr takot asé tará beggún miliyére gorí saiyé, ó yar foró ódode tará nakam óiye yíanor mazé. Ruáingga koume pablike zibá goittó sar íbaré borbad goríbolla saiyé de yían Allaye dase Ruáingga koumoré sáñt diyére dase ARSA re aij foijjonto thikai rakíyére, 2 din age yó Cék Burháne ki hoódde yíanor mazé Ruáingga koume sáñt di aiyér, zeddúr fare eddúr, no fare de ítara duwá óile gorí aiyér. Te yíanor mazé ki añára no buzídde hoói no fari, Moulana sáb ekkána gorí ain no dóriba. Te activist ókkole ziín gorér iín fura pablike dekédde ítara golot gorér. Kiyólla tará gorédde yían zodi sóiyi óito bóli aijja Mog, osubida nai, Mogore, tará Mogore sáñt dibo hoódde eri, Mogore aijja Arkanot asé de unore nelai der. Duniyaiye hoódde no maner, activist hoódde no maner. Te yar foró ekkána gorí yían añáráttu buzór nuaiyér, kaim no dóriba deri faille uddase hotága nai foile añárár honó GM bái ende ekkána haçi félaiba. Te yían ekkána gorí onora ki goittó sódde yían añárar ekkána yar foró buzái aibá deri. Te asóror azan ó der niya, toi maf gorí diba deri. Hotáttu ekkána gollot óile. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.